atun banwang Patnongon, malinung kag mainguswagun. Hay kita nga Patnonganun, gabinuligay kag nagahiriugyon. Atun gid nga tingwaun, kauswagan pagapadayunon sa maabot nga eleksyon. Mayad nga lider ang botohon. Ibalik man ninyo si Gemma P. Cepeda, duro ang mahimo para sa atun nga banwa. Ana dya nga pasensyahun, agud kita maghiriugyon. Gemma Cepeda, ibalik natun. Mga pinalangga ko nga mga kasimanwa, ako dya ang inyong surugoon, si SB member Gemma Cepeda. Nagahirapit run ang eleksyon. Raad, piliun natun ang kandidato nga matuod gid nga sinsero sa pagserbisyo para sa kauswagan kang atun banwa. Raad, indi kita basta-basta magpati kang mga isyu nga indi matuod nga ang katuyuan pagpatalang kaninyo nga mga pumuluyo. Dumdumun natun nga sa atun pagpili ka mga kandidato nga pagabotohon, nakasandig ang atun paraabuton. Raad padayon natun nga dampigan kag halungan ang dungganon natun nga banwang Patnongon. Ibalik man ninyo si Gemma P. Cepeda, matandus nga babayi sa bisan ano nga obra. Tana mabinuligun kag nagakabalaka kaninyo nga mga kasimanwa. Ibalik man ninyo si Gemma P. Cepeda, duro ang mahimo para sa atun nga banwa. Ana dya nga pasensyahun, agud kita maghiriugyon. Gemma Cepeda, ibalik natun.